Házirgi waqıtta Moynaq rayonınıń úlken stadionına Qaraqalpaqstannıń tórt rayonınan jaslar jıynalǵan. Óytkeni bul jerde jaslar forumı ótkeriliwi rejelestirilgen. Usınıń menen biziń Moynaqqa bolǵan saparımız óz juwmaǵına jetti. Jáne jaslar forumı sheńberinde basqa da rayonlarda kóriskenshe, xosh, saw-salamat bolıń!